หนูก็อยากมีบ้านอยากมีรถเหมือนกันนะคะอยากสบายอยากมีแบบเขาอะค่ะ The COVID-19 pandemic has wreaked havoc on Thailand's economy. Although the country was quite successful at containing the spread of the virus throughout 2020, the ongoing third wave of infections that began in April of 2021 has been devastating for many of Thailand's poorest communities. Ethnic minorities, stateless people, and migrant workers are especially vulnerable. Even before COVID-19, these disenfranchised groups had fewer political rights and lower socioeconomic status than the broader Thai society. These complex conditions have been exacerbated by the ongoing crisis, and the pandemic is putting these people at risk of being left even further behind. ดังนั้นคนที่ยากจนก็คือคนที่ยังอยู่ในพื้นที่ที่ยังขาดโอกาสก็คือที่นี่ที่ดอยแม่สลองเนี่ยนะครับแล้วก็พื้นที่ภูเขาอื่นๆในจังหวัดเชียงรายด้วยแต่ที่นี่ประชากรก็จะหนาแน่นแล้วก็มีกลุ่มคนที่ยังไร้รัฐไร้สัญชาติค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบจากโควิดตั้งแต่โควิดมานี่เปลี่ยนชีวิตคนเราหลายโครงค่ะส่วนครอบครัวหนูนี่แบบน้องไปทำงานที่จังหวัดต่างอย่างเงี้ยค่ะพื้นที่เสียก็กลับมาที่บ้านก็ไม่ได้เจอลูกไม่ได้เจอพ่อกับแม่ค่ะเขาให้กักตัว14 วันแล้วก็ไปทำงานก็ลำบากขาดรายได้อย่างเงี้ยลูกๆก็เรียนหนังสือไม่ได้เงี้ยหาเงินไม่ได้แต่รายจ่ายมันเท่าเดิมอย่างเงี้ยครับ For ethnic minorities living in rural areas, such as the Chao Lei Sea Gypsies and the Urak Lawai, who inhabit the coastal areas and islands of the Andaman Sea on the west coast of Thailand, the situation is just as dire. Land rights, legal status, and access to opportunities and services are a constant struggle. The few job prospects that did exist prior to the pandemic are dwindling, and the ecological degradation that has been happening for years is threatening both their traditional way of life and their food security. In addition to these vital food security and training programs, UNDP Thailand strongly supports the passing of 3 proposed bills on Indigenous rights by the Thai Parliament. The Strengthening and Protection of Ethnic Way of Life Bill, filed on June 9th, would protect the right of Indigenous peoples in Thailand to live according to their culture and traditional way of life. A similar bill, called the Protection and Strengthening of Ethnic Way of Life, drafted by the Princess Mahachakri Siradon Anthropology Center, would enable government agencies to resolve Indigenous rights issues. And the Council of Indigenous Peoples in Thailand bill, proposed by the Network of Indigenous Peoples in Thailand, seeks to establish a formal Indigenous Peoples Council that would enable these communities to resolve rights issues in ways that are compatible with their traditional way of life. The long-term goals of both the food security programs and the legislation is to empower ethnic minorities, stateless people, and migrant workers to build greater resiliency, as well as more sustainable and prosperous communities. ครับขอบคุณทาง UNDP แล้วก็ทางญี่ปุ่นนะครับที่เขามาช่วยดูแลนะครับไม่ใช่สนับสนุนดูแลชาวเลทั้งอันดามันแล้วก็อย่างน้อยก็คือเราซึ้งมากในการที่เขามาสนับสนุนแล้วก็มาช่วยเหลือทุกอย่างนะครับขอบคุณมากครับก็ดีนะโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเราก็ได้ลื้นฟื้นอดีตคือวิถีชีวิตบรรพบุรุษคนชาติพันธุ์อยู่ยังไงแล้วก็จะได้กลับคืนมาตอนนี้นี่คือแต่ละบ้านก็มีอาหารที่บริโภคไม่ต้องแบบไปซื้อข้างนอกก็ได้ค่ะความหวังคือหวังว่าโรคโควิดนี้จะหายไปเร็วๆแล้วก็ลูกเรานี่จะได้เรียนแบบไม่ต้องเรียนแบบออนไลน์ค่ะเรียนปกติทุกวันค่ะ This law will ensure that everybody living in Thailand can be part of the society and so that we will leave no one behind.